Nuj Loob thiab Yaj Yuam, vim niam txiv txwv txiav wb txoj kev sib hlub. Lub sij hawm ntawd ces Yaj Yuam tus niam dab laug thiab dab laug Nkaj Mam nkawd thiaj coj kiag Yaj Yuam mus nrog nkawd nyob. Nkawd yeej tsis lwm qaib ces nkawd hais rau Yaj Yuam hais tias, Me ntxhais Yaj Yuam, wb yeej paub hais tias koj yog ib tug me ntxhais zoo. Txawm hais tias yuav coj koj mus yuav wb tus tub ces yuav puas tag koj ib sim neej. Kheev lam ntiaj teb no wb lam muaj hmoo wb yug tau ib tug tub kom txim txiaj ces wb yeej cia yuav koj xwb. Tab sis ua cas wb twb tsis muaj hmoo, wb niam yug tau nws ib leeg yog tub xwb los ua cas nws twb tseem tsis txim txiaj thiab. Ces tam sim no wb yuav cia koj nrog wb nyob ntawm no nawb mog es yog hais tias nws los thaum twg no ces koj tsis txhob pub kom nws chwv koj. Yaj Yuam thiaj li hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug Nkaj Mam hais tias, Ua li os niam dab laug, kuv mam li ua li koj hais. Ces Yaj Yuam thiaj li ua ib siab nyob rau ntawm lawv lub tsev. Yaj Yuam thiaj li hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug Nkaj Mam hais tias, Niam dab laug, lub sij hawm thaum uas no lawv sib ntaus sib tua nyob rau pem roob tsuas, kuv hnov tau hais tias ua cas mob mob kuv lub plab kawg. Ces tab tom kuv txiv nkawd thiaj li nqa tau ib co kua tshuaj, nkawd muab ntsaws rau hauv kuv lub hnab. Ces kuv xav hais tias ntshe kuv ntog li ntawd ces ntshe kuv mob mob plab es yog kuv lub cev nchuav es ntshe nchuav kuv tus me nyuam poob lawm no. Tab sis ua cas ho tsis poob thiab, zoo li kuv tus me nyuam kuj tseem nyob rau hauv kuv lub cev. Thaum no nws tus niam dab laug thiaj hais rau nws hais tias, Yaj Yuam hais tias, Me ntxhais Yaj Yuam, yog li ntawd kuv sim saib seb puas tseem nyob tiag. Tus niam dab laug thiaj los xuas kiag Yaj Yuam lub plab, ua cas tus me nyuam yeej tseem nyob hauv plab tiag. Ces Nuj Loob, Yaj Yuam thiaj hais tias, Niam dab laug, lub sij hawm ntawd ces Nuj Loob tseem tab tom mus xyuas Nuj Loob txiv. Ces ua cas kuv cia li nchuav nchuav, ces kuv xav hais tias kuv cia li hais rau Nuj Loob hais tias, Nuj Loob, wb tus me nyuam nchuav nchuav es no tau los cia li tsis muaj sia lawm, tab sis qhov tseeb tiag kuv twb tsis pom, kuv tsuas lam hais li no rau Nuj Loob. Rau qhov hais tias kuv tsis hais li ntawd ces ib tsam ces Nuj Loob yuav coj kuv mus rau nram lawv lub tsev, thaum no kuv txiv yuav ua kub ntxhov rau Nuj Loob niam lawv thiab, rau qhov vim yog lub sij hawm ntawd Nuj Loob niam los nyob rau nram tsev, ho Nuj Loob txiv los laj thiab kuv txiv nkawd twb muab Nuj Loob txiv ntaus sab sab heev lawm, ces xyov qhov phem thiab qhov zoo nws yeej sib npaug lawm xwb. Thaum no lawv tus niam dab laug thiaj li, Yaj Yuam tus niam dab laug thiaj li hais tias, Me ntxhais Yaj Yuam, yog li ntawd cas koj tsis qhia rau Nuj Loob paub? Ib tsam Nuj Loob mus es Nuj Loob ho tsis tuaj lawm ne. Tuj deb kev ncua ntev es koj yuav ua cas mus ntsib tau Nuj Loob mus ntxiv los? Yaj Yuam thiaj teb hais tias, Niam dab laug, txawm li cas los kuv yeej paub hais tias yog kuv txiv tseem muaj txoj sia nyob, ces Nuj Loob yeej yuav tsum tau txais txoj kev kub ntxhov los ntawm kuv txiv xwb. Kuv thiaj xav lawm hais tias puas chawj cia kuv txiv ua npaum li no lawm ces cia kuv txiv xaiv kuv txiv txoj hau kev, es kuv rov qab los nyob ntawm no, es kuv thov dab laug neb pab kuv thiab mog. Yog dab laug neb tsis pab kuv, kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis muaj txoj hau kev ntxiv lawm. Thaum no Nuj Loob niam thiaj li, nws tus niam dab laug Nkaj Mam thiaj li hais tias, Ua li ntawd os me ntxhais Yaj Yuam, kuv paub hais tias koj yeej tiv kev txom nyem txhua tsav txhua yam, tab sis vim yog kuv tus tub uas nws tsis tsheej haj xwb. Yog kuv lam muaj ib tug tub uas tsheej haj zoo li Nuj Loob ces kuv yeej tsis pub koj plam mus li. Yaj Yuam thiaj li tau hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug hais tias, Niam dab laug, kuv yeej nkag siab koj, tab sis ua cas Nuj Loob wb sib hlub wb ua ke puag thaum me me, wb nim zoo li ib khub nkauj khub nraug los thaum yau yau lawm. Es kuv thiaj li saib Nuj Loob zoo li yog kuv tus hluas nraug. Ho hais txog ntawm tij laug ces kuv tseem saib tij laug zoo ib yam li yog kuv tus nus xwb. Es kuv twb tsis tau xav hais tias tij laug yuav yog kuv tus hluas nraug li os. Thaum no Laj niam thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, Me ntxhais Yaj Yuam, kuv yeej paub koj lub siab zoo hais tias koj xav li cas, rau qhov hais tias kuv tus me tub Laj qhov tseem ceeb tiag ces nws nyuam qhuav ram txog hais tias nws yuav tham koj yog lub sij hawm uas Nuj Loob tuaj pom koj ntawd xwb. Ho yav tag dhau los ces nws twb tsis tau hais txog qhov hais tias nws yuav tham koj li. Thaum no Yaj Yuam thiaj hais tias, Niam dab laug, thov koj muab qhov no khaws cia, koj tsis txhob qhia rau Nuj Loob lawm los yog ib tug neeg twg, ib tsam ces Nuj Loob ho xav hais tias kuv twb tseem nyob li no ces Nuj Loob ho yuav nyuaj siab txog rau ntawm kuv thiab. Thaum no Laj niam thiaj tias, Ua li ntawd kuv mam li ua li koj hais os me ntxhais. Ces tib pliag xwb Laj tam sim los txog ntua, Laj rov qab los muab Yaj Yuam thawb. Laj thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, Ua cas ib tug tib neeg zoo li koj, thaum kuv nyob deb kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav los txog kuv yuav los muab koj ua kom koj ntsoog mos nyoos, tab sis thaum kuv los txog ze ze koj ua cas kuv yuav xav zaj twg los kuv ua tsis tau. Yaj Yuam thiaj li hais rau Laj hais tias, Koj yuav tsum ua kom txaus koj lub siab kiag, yog tias koj heev npaum koj, tab sis kuv hais rau koj, yog koj tseem txav los ze kuv thiab tej zaum kuv yuav, koj txhob tu siab rau kuv. Thaum no Laj thiaj li hais rau Laj niam thiab Laj txiv nkawd hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv yeej paub lawm hais tias neb yeej yog kuv niam thiab kuv txiv los mas, tab sis no kuv ua neb ib tug tub tsis zoo lawm. Niaj hnub no neb yeej tsis hlub kuv. Yog txij hnub no mus, kuv tseem pom hais tias neb txav ko taw ntawm peb lub zos no dhau thiab, kuv yuav ua kom neb ntsoog mos nyoos, neb txhob tu siab rau kuv na kuv niam thiab kuv txiv. Qhov no ces twb yog vim yog hais tias Laj quav tshuaj toj siab loj loj heev lawm, ces yog nws niam thiab nws txiv khiav ces nws yuav tsum tsis tau tshuaj toj siab coj los haus. Nws niam thiab nws txiv thiaj li hais tias, Ua li ntawd wb yeej tsis khiav li, rau qhov hais tias wb tsuas muaj koj ib leeg yog wb tus tub xwb, es wb yuav khiav dab tsi os me tub? Thaum no nkawd hais tag li no rau Laj ces nkawd thiaj li ua ib siab nyob. Hais txog ntawm Nuj Loob, Nuj Loob mus txog rau tom zos, Nuj Loob coj Nuj Loob txiv lub ntees mus ua tag ces Nuj Loob tu tu siab. Nuj Loob niam thiaj hais rau Nuj Loob hais tias, Me tub, ua cas txhua leej txhua tus lawv twb muab lawv cov ntxhais coj los cwb rau koj hais tias koj nyiam leej twg koj yuav, ua cas koj tsis kam yuav thiab? Hais txog ntawm me ntxhais Ntxhee Yees, ua cas koj ho tsis yuav, vim yog me ntxhais Ntxhee Yees twb yog ib tug ntxhais zoo thiab ne. Es yog vim li cas koj ho tsis nyiam nws thiab los? Nuj Loob thiaj li hais rau Nuj Loob niam hais tias, Kuv niam, Ntxhee Yees niam lawv tus cwj pwm ces zoo nkaus li Yaj Yuam niam lawv thiab. Ib qho ob qho los yeej los no quab yuam yus tej me tub me nyuam muab nyiaj rau yus mus yuav tshuaj toj siab haus xwb. Cov niam cov txiv zoo li no koj yuav lawv yeej tsis txog qhov twg, vim yog Yaj Yuam twb yog tus uas kuv ib txwm kuv nrog nyob puag thaum me me. Tsam no kuv twb txiav txim siab tau hais tias vim yog kuv mus xaiv tus neeg txom nyem es kuv hais tias kuv mam hlub, tab sis ua cas kuv mus xaiv tau los lawv twb tsis hlub li qhov kuv hlub lawv lawm thiab. Thaum no Nuj Loob hais li no tag rau Nuj Loob niam ces Nuj Loob niam thiaj li hais rau Nuj Loob hais tias, Me tub, koj hais qhov ntawd ko nws yeej yog lawm thiab los mas, tab sis kuv hais rau koj nawb mog, peb ua neeg nyob ces nyias muaj nyias siab nyias ntsws, es seb koj nyiam leej twg ces koj mus yuav. Nuj Loob thiaj hais rau Nuj Loob niam hais tias, Kuv niam, kuv nyob li no ib ntus seb zoo li cas tso, vim yog hais tias kuv txiv nyuam qhuav xiam tag no ces kuv kuj ntxhov ntxhov siab thiab. Thaum no Nuj Loob thiaj li tau nce kiag rau saum ib lub roob pob tsuas. Nuj Loob kho siab heev thiab Nuj Loob txiv thiaj li thaum lub sij hawm ntawd ces Nuj Loob txiv txoj sia yuav tu, Nuj Loob txiv thiaj hais rau Nuj Loob hais tias, Me tub, txhua txhua yam ntawm kuv ntiag tug uas kuv tau muab tso rau puag saum pob tsuas vim yog kuv tshuav ib rab ntaj hwj huaj uas zoo tshaj plaws thiab kuv tseem tshuav kuv tej qub txeeg qub teg nyob rau puag saud. Es koj mus ces koj mus txog saud rab tsob ntoo twg siab tshaj plaws, thiab tsob ntoo twg yog tsob uas cov nplooj twb zeeg tshaws xwb ho no zoo li tsob ntoo twb tuag lawm, tab sis koj mus muab tws kiag ua cas ntsuab xiab ces nws nyob ze ze rau thaj tsam ntawd. Hnub ntawd Nuj Loob nyob xwb, Nuj Loob thiaj nce rau puag saum roob pob tsuas. Ua cas Nuj Loob nce nto plaws saum lub roob pob tsuas xwb, ua cas Nuj Loob hnov tau hais tias cas tsis muaj qhov zoo li Nuj Loob txiv hais. Nuj Loob thiaj xav tau lawm rau hauv Nuj Loob lub siab lawm hais tias, Ob, cas kuv txiv lam tau lam hais li no rau kuv, tab sis thaum kuv tuaj txog ua cas ho tsis muaj ib yam dab tsi li? Es yog kuv txiv lam hais xwb los yog tiag tiag? Nuj Loob thiaj li tau xav li ntawd tag ces Nuj Loob txawm hais rau Nuj Loob lub siab tias, Ab, ntshe kuv txiv lam hais xwb, ua cas kuv twb tuaj nrhiav tau ib hnub no tsis pom. Nuj Loob thiaj li mam tsaug zog ces Nuj Loob txawm ua ib tug npau suav hais tias Nuj Loob txiv los qhia rau Nuj Loob hais tias, Me tub, koj yuav tsum mus saib rau ntawm koj ib sab ntawm koj, nyob tsis deb tsis ze ntawm koj ces koj yeej yuav tsum pom qhov uas kuv qhia koj xwb. Koj twb mus txog lawm tab sis koj mus tsis tau, koj suav tsis tau yog tsob uas kuv qhia koj. Yog tias koj suav yog lawm ces koj mus saib kiag qhov ntawd xwb ces nws yeej yog. Nuj Loob thiaj li tsim dheev ces Nuj Loob thiaj li mam xam, ua cas twb yog tsob ntoo uas Nuj Loob pw ntawd ntag sav. Ua cas kuv twb pw ntawm ib sab cas kuv ho tsis pom. Thaum no Nuj Loob mam li saib kiag rau ntawm Nuj Loob taub hau, ua cas pom ib qho ci ci nyob rau ntawd. Nuj Loob thiaj li tau mus khaws nkaus lub pov uas ci ci ntawd coj los tuav nkaus, ua cas cia li ua rau Nuj Loob ib ce mas caum yaum tag, nws thiaj li tawg tib teg ua rau Nuj Loob no ib ce tshee mos nyoos xav hais tias yog ua cas, tab sis qhov tseeb tiag yog cov hwj huaj ntawd nkag plaws rau hauv Nuj Loob lub cev xwb. Nuj Loob thiaj saib kiag ua cas Nuj Loob txawv lawm, Nuj Loob thiaj li muab kiag Nuj Loob sab tes coj mus sim seb puas muaj tseeb. Ua cas thaum sim kiag los ua cas Nuj Loob nyuam qhuav tib nrig xwb cas ib tsob ntoo nyob ntawm Nuj Loob ib sab ntawd cia li vau. Nuj Loob thiaj xav hais tias ntshe qhov no kuv ua npau suav xwb pob. Nuj Loob thiaj li rov qab khaws nkaus no rab ntaj uas nyob kiag ntawm Nuj Loob ib sab nyob rau hauv lub hauv paus ntoo. Nuj Loob nyuam qhuav muab coj los tib sim xwb ua cas rab ntaj ntawd cia li ya plaws, kiv pes yeem rau ntawm Nuj Loob lub taub hau cuag li yuav nkaug Nuj Loob. Tab sis qhov no ces twb yog cov hwj huaj ntawd sim Nuj Loob lub siab hais tias seb yog ua li cas Nuj Loob puas yog tus tib neeg uas tsim nyog los siv tau. Nuj Loob thiaj li tib cuam yaj mus khawm nkaus tau rab ntaj. Ces thaum no rab ntaj cov hwj huaj muaj zog dhau heev lawm, Nuj Loob ob sab tes thiaj li khawm nkaus thiab nws thiaj li no los muab rab ntaj ntawd huas kiag tau tus ko, ces nws txawm muab coj los tuav. Nws txawm muab sim tib phua na has ua cas tsob ntoo uas ntawm nws mus ntawd es nws txiv muab zais cov qub txeeg qub teg rau hauv, ua cas yuav pom ib co nyiaj thiab kub ntau li ntau xwb. Nuj Loob thiaj li hais rau Nuj Loob txiv hais tias, Kuv txiv, ua koj tsaug uas qhov koj tseem tso txhua yam cia rau kuv. Kuv ua koj tsaug, kuv mam li ua li koj hais txhua tsav txhua yam. Kuv xav hais tias kuv yuav ua ib tug tub zoo rau koj. Kuv yuav mloog ib yam li koj hais. Txawm hais tias kuv yug tau los ua koj ib tug tub, kuv ua tsis tau ib qho zoo rau koj los koj zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Nuj Loob thiaj li tau maj mam los rau nram tsev no. Thaum no ces Nuj Loob txiv thiaj li muab kiag cev khaub ncaws uas hwj huaj ntawd rau Nuj Loob hnav. Nuj Loob los txog ntua mas Nuj Loob tib tug zoo nraug tshaj plaws thiab Nuj Loob ces txawm xav hais tias zaum no Yaj Yuam nim ua rau kuv mob siab tag mus no, kuv yuav ua ib siab tsis txhob rov qab mus rau tom lawv zos lawm. Kuv yuav nyob qhov ntawm no tiv thaiv kuv niam mus kom txog qhov kawg, es kom kuv niam puv 120 xyoo kuv niam mus no cog kuv txiv lawm kuv mam li ua ib siab. Thaum no Nuj Loob hais li no tag ces Nuj Loob thiaj li tau ua ib siab hais tias tsis mus qhov twg. Thaum no Sa Yees mas yeej nyiam Nuj Loob tshaj plaws, Sa Yees thiaj ua tsav ua txuj ua ci hais Nuj Loob los Nuj Loob hais tias, Nej koj txawm yuav hais npaum li twg los koj thiab kuv wb tsuas yog nkauj muam thiab nraug nus xwb, wb twb tsis phim los mus ua nkauj ua nraug os Sa Yees. Sa Yees thiaj hais rau Nuj Loob hais tias, Nuj Loob, lub neej nyob rau tiam no es koj tseem xav hais tias koj yuav hlub tau ib tug neeg txom nyem zoo li kuv, kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis nyiam kuv. Tab sis ua cas txij li hnub kuv pom koj tag, es koj yuav yog ib tug txiv neej uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej. Kuv nim xav hais tias txawm kuv tsis tau koj los kuv cia li xav hais tias txhua lub sij hawm thaum kuv mus ib txoj kev qhov twg koj yog tus sawv nraim ntawm kuv ib sab tas li lawm xwb ces kuv ua yam twg los kuv twb nquag. Nuj Loob thiaj hais rau Sa Yees hais tias, txawm hais tias koj saib kuv zoo li yog koj ib tug hluas nraug nyob ntawm koj ib sab es hlub hlub koj los koj nco ntsoov hais tias tus tib neeg zoo li kuv es twb tsis tsim nyog koj hlub. Koj puas paub hais tias kuv tu siab rau kuv tus kheej npaum li cas vim yog kuv tiv thaiv tsis tau kuv txiv, es kuv thiaj li ua ib siab hais tias kuv tsis yuav poj niam. Txawm kuv yuav poj niam los ib tsam kuv ho tiv thaiv tsis tau kuv tus poj niam ces luag tej saib tsis taus kuv. Sa Yees thiaj hais rau Nuj Loob hais tias, kuv yeej paub lawm los mas hais tias koj yog ib tug neeg koj tu siab heev. Koj tu siab vim yog hais tias lub sij hawm uas Yaj Yuam neb yog nkauj yog nraug zoo zoo, tab sis ua cas koj cia li plam Yaj Yuam mus ces koj cia li xav hais tias tiam no ces koj cia li tag koj txoj kev cia siab uas koj cia siab rau ib tug poj niam zoo li Yaj Yuam. Tab sis koj nco ntsoov hais tias tus tib neeg zoo li Yaj Yuam los nws yeej khuv xim koj, tab sis kuv los kuv yeej khuv xim koj. Thaum no ces hnov Sa Yees hais li no tag rau Nuj Loob, Nuj Loob thiaj hais rau Sa Yees hais tias, Sa Yees, kuv nrog koj tham li no xwb es kuv muaj hauj lwm kuv mus lawm. Nuj Loob thiaj li los txog ntua rau ntawm tsev, Nuj Loob niam thiaj li hais rau Nuj Loob hais tias, me tub, txij hnub no mus tshuav koj thiab kuv wb nrog rau koj ob tug tij laug, tab sis koj ob tug tij laug ces twb tsis paub dab tsi li. Es koj nco ntsoov hais tias kav liam puam chawj koj tsis txhob mus ntsib Yaj Yuam ntxiv lawm mog. Koj cia li xav kiag hais tias Yaj Yuam yog tus tua koj txiv no xwb ces koj thiaj li tso tau Yaj Yuam tseg. Ho yog hais tias koj tseem xav hais tias Yaj Yuam yog koj tus hluas nkauj los yog Yaj Yuam yog tus neeg koj hlub nyob ntawm koj ib sab thiab no ces koj tso tsis tau nws tseg na mog. Thaum no Nuj Loob niam hais no tag rau Nuj Loob ces Nuj Loob thiaj hais rau Nuj Loob niam hais tias, kuv niam, kuv yeej xav txhij xav txhua lawm. Kuv yeej xav tag nrho ib puas yam tsav nyob rau hauv kuv lub neej lawm hais tias vim yog kuv tsis mloog kuv txiv neb hais kuv lub neej thiaj li zoo li no. Kuv Kuv mam li ua ib siab, kuv hais rau koj, kuv yuav nyob ntawm no tiv thaiv nej txhua leej txhua tus. Nuj Loob hais li no tag ces Nuj Loob thiaj li xav hais tias Nuj Loob ua ib siab tsis yuav poj niam lawm. Tab sis muaj ib hnub ua cas muaj ib tug txiv neej uas nyob rau tom Yaj Yuam lawv lub zos, tiag tiag ces ntawm Nuj Loob lawv lub zos mus rau tom nws lawv lub zos nws yeej yog ib qho deb kawg nkaus. Tab sis qhov tseem ceeb tiag ces twb yog nws tuaj, nws muaj ib tug txheeb ze nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd, ces nws thiaj tau tuaj, thiab nws yeej paub Nuj Loob lawm zoo zoo. Nws tuaj txog ces Nuj Loob kuj tsis paub nws zoo pes tsawg. Ntxhee Yees txawm yuav mus nram teb ces Nuj Loob txawm hais rau Xee Yees hais tias, Xee Yees, koj tab tom yuav mus dab tsi? Xee Yees hais tias Xee Yees yuav mus nram teb, ces Nuj Loob los kuj tab tom yuav mus ua teb thiab. Nuj Loob thiab Xee Yees nkawd thiaj li sib tham taug kev. Ua cas sib tuav tes luag ntxhwb ntxhi ces ho mus ntsib nkawd ib niam txiv ntawd. Nkawd ib niam txiv ntawd los tab tom tuaj rau tom Nuj Loob lawv lub zos, ces nkawd ib niam txiv txawm tuaj. Ces Nuj Loob nkawd txawm mus dhau lawm, rau qhov hais tias tsis sib paub ces yeej tsis sib hu li. Thaum nkawd dhau plaws lawm ces Nuj Loob nkawd kuj nyias kuj taug nyias kev mus, tab sis Nuj Loob nkawd yeej sib tham luag ntxhwb ntxhi taug kev. Ces thaum dhau plaws ntawd tus poj niam txawm hais rau tus txiv neej hais tias, Ub, koj txiv, ntshe tej zaum Nuj Loob yuav poj niam lawm os yog, rau qhov tsis pom Nuj Loob tuaj cuag Yaj Yuam lawm, rau qhov ib ntus no Yaj Yuam los ua cas Yaj Yuam cia li twb muaj Nuj Loob tus me nyuam lawm, Nuj Loob ho tseem tsis yuav Yaj Yuam thiab. Tus txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, Koj niam, tej zaum Nuj Loob lawv xav hais tias yog Nuj Loob yuav Yaj Yuam los yuav tau ib qho yeeb ncuab xwb ces ntshe Nuj Loob thiaj yeem tsis yuav. Kav liam puas chawj ces nkawd cia li pais. Thaum no nkawd twb mus ntawm nkawd tus txheeb ze, ces nkawd tuaj mus pw ib hmos vim yog hais tias nkawd tuaj muab ib qho tshuaj. Ces nkawd tuaj txog rau ntawm nkawd tus txheeb ze, ces ua cas nkawd tus txheeb ze los ho tseem yog uas Xee Yees niam tus dab laug thiab. Thaum no Xee Yees lawv tus dab laug txawm coj ib niam txiv ntawd mus muab tau ib qho tshuaj, ces tag kis nkawd mus tsev lawm. Thaum no nkawd mus txog tsev, nkawd thiaj li mus hais rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, wb twb mus txog rau puag tom uas Nuj Loob lawv lub zos, Nuj Loob lawv twb yuav poj niam lawm as, ua cas Nuj Loob nrog rawv ib tug ntxhais mas nkawd mus nram teb, nkawd sib tuav tes rawv ho nkawd tham luag ntxhwb ntxhi npaum nkaus li nkawd sib sib hlub tiag. Koj puas paub, koj twb tsis mob siab os, kuv mas kuv mus pom li ntawd xwb kuv mob siab tshaj plaws. Kuv xav lawm hais tias ntuj, ua cas tus tib neeg uas yus ib txwm hlub es cia li mus ua luag tus, es xyov koj puas mob siab, cas kuv mob siab nrog pab koj mob siab ua luaj. Yaj Yuam thiaj li hais rau nws hais tias, Ua, es koj twb mus pom es Nuj Loob twb mus yuav poj niam li ntawd lawm ntag. Nws txawm hais tias, Yog mas, kuv twb pom Nuj Loob twb yuav poj niam lawm. Nkawd mus nram teb tab sis ua cas Nuj Loob yuav zoo nraug ua luaj li. Kuv pom mas nws tib tug zoo zoo nraug, ho nws mas luag ntxhwb ntxhi, ho nws tus poj niam los nim luag ntxhi. Es nws tawm tawm fws, nws tus poj niam nim muab kiag lub txoj phuam coj los so kiag nws cov fws. Nuj Loob cov fws ua rau kuv mas mob siab kawg nkaus li. Kuv xav lawm hais tias ua cas thaum ntej yog yus tus tib si ua mus ua tuaj yog lawv tus, kuv pab koj mob siab heev li os Yaj Yuam. Thaum no Yaj Yuam thiaj li ua kua muag poob nthav. Yaj Yuam thiaj li hais rau tus niam laus ntawd hais tias, Niam laus, txawm li cas los kav liam puas chawj, kuv swb lawm. Qhov kuv swb vim yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Kuv yeej tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tshaj plaws li. Vim yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua txhua tsav txhua yam rau kuv, kuv lub neej thiaj li plam tag. Hnub no kuv lub neej puas tag, kuv lub neej nws puas ntsoog zoo li no. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb zoo siab, nkawd nim hais tias hnub no nws ua tsis tau kuv lawm ces ntshe nws yuav qhuav nplaig, tab sis qhov tseeb tiag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd nrog rau Laj lawv cov no ces niaj hnub muab cov tshuaj toj siab no coj los haus ua hnub ua hmo xwb. Kuv xav hais tias ua mus ua tuaj ib pliag ces ntshe kuv niam lawv yuav vwm tag, rau qhov niaj hnub no kuv niam thiab kuv txiv lawv ces yeej muab nruab hnub ua hmo ntuj, hmo ntuj ua nruab hnub lawm xwb. Ho lub sij hawm thaum twg es tuaj txog kuv niam lawv cov tshuaj toj siab tsawg tsawg, ces kuv niam thiab Laj lawv tsuas pom sib ceg sib ntaus sib tsuab. Thaum no Yaj Yuam thiaj li rov qab hais rau nws hais tias, tus niam laus ntawd hais tias, thiab tsis tag li ntawd los lub sij hawm thaum ntawd kuv paub hais tias Nuj Loob yuav coj kuv mus rau ntawm Nuj Loob niam thiab Nuj Loob txiv lawv lub tsev ces kuv thiaj li dag rau Nuj Loob hais tias kuv tus me nyuam nchuav lawm. Tab sis qhov tseeb tiag tam sim no kuv tseem xeeb tau Nuj Loob ib plab me nyuam li no thiab. Kuv yeej tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus hais tias xyov ib hnub tom ntej no kuv yuav tu kuv tus me nyuam li cas. Tus niam laus ntawd thiaj tau hais rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, koj yuav tsum ua siab ntev nawb mog, ib hnub twg yog hais tias koj yus yog tus zoo lawm luag yeej yuav pom yus txoj kev zoo xwb. Es txawm hais tias Nuj Loob tsis pom koj txoj kev zoo hnub no los tej zaum ib hnub tom ntej no los yog tag kis Nuj Loob yuav tsum pom koj txoj kev zoo xwb. Es koj ua lub siab ntev thiab lub siab loj, koj tsis txhob xav ntau ntau yam. Yaj Yuam thiaj li hais rau tus niam laus ntawd hais tias, yog ib hnub twg koj mus pom Nuj Loob los yog koj mus pom ib co neeg uas nyob rau tom Nuj Loob lawv lub zos, kuv hais rau koj, kuv thov kom koj tsis txhob qhia lawv paub nawb mog. Vim yog hais tias kuv lub neej kuv tsis xav kom ntsib teeb meem, thiab kuv tsis xav hais tias kom ib hnub tom ntej no Nuj Loob paub txog hais tias Nuj Loob wb tus me nyuam tseem nyob rau ntawm kuv. Thaum no tus niam laus thiaj li hais tias, ua li ntawd os Yaj Yuam, kuv yeej paub lawm. Ces Yaj Yuam thiaj li, nws tham tag li ntawd nws mus lawm, Yaj Yuam thiaj li hais rau nws hais tias, niam laus, koj nco ntsoov kuv cov lus nawb mog, kuv hais li cas rau koj, koj yuav tsum nco li ntawd, es kom ib hnub tom ntej no tsis txhob muaj teeb meem rau kuv xwb. Nws thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, ua li os Yaj Yuam, kuv yeej yuav tsum mloog koj cov lus uas koj hais rau kuv. Yaj Yuam thiaj li tau nws mus tsev lawm ces Yaj Yuam quaj quaj, Yaj Yuam thiaj xav hais tias ntshe tej zaum Nuj Loob yeej yuav quaj niam tiag tiag lawm. Yaj Yuam thiaj li hais rau, los txog rau hauv tsev, Yaj Yuam thiaj hais rau Laj niam hais tias, niam dab laug, kuv hais rau koj, hnub no Nuj Loob twb mus yuav poj niam lawm. Kuv tsis paub hais tias ua cas Nuj Loob tej lus, Nuj Loob hais rau kuv hais tias nws hlub kuv ib leeg, muaj kuv ib leeg. Es hnub no cia yuav mus rais ua ib qho yeeb ncuab los yog ib qho kev mob rau kuv. Kuv hnov kiag hais tias Nuj Loob yuav poj niam xwb ces npaum nkaus ib tug pos chob kiag rau hauv kuv nplooj siab, es mob deeg nraws rau hauv kuv nrob plaws, kuv tsis paub yuav coj mus qhia rau leej twg. Thaum no Laj niam thiaj hais rau Yaj Yuam hais tias, me ntxhais Yaj Yuam, txawm li cas los koj nrog kuv nyob, kuv mam li tu koj tus me nyuam rau koj, nrog rau hais tias ib hnub tom ntej no yog Nuj Loob paub hais tias Nuj Loob tus me nyuam tseem nyob ntawm koj lub cev, Nuj Loob yuav tsum tuaj nrhiav koj xwb thiaj tag. Yaj Yuam thiaj hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug hais tias, niam dab laug, thaum lawv tuaj nrhiav tau yus, yus twb muaj, no luag twb muaj luag ib tug nyob ntawm luag ib sab lawm es ho muaj nuj nqis dab tsi? Kuv xav hais tias nws yeej tsis muaj nuj nqis li lawm, tab sis txij hnub no mus yog nej pom Nuj Loob nyob qhov twg, thov nej tsis txhob qhia dab tsi, tsis txhob hais dab tsi rau Nuj Loob, hais txog rau ntawm kuv nrog rau kuv tus me nyuam nawb. Tus niam dab laug thiaj li hais tias, ua li ntawd os, tab sis niaj hnub no ces me ntxhais Yaj Yuam, kuv tus tub Laj phem dhau lawm, ntshe peb yeej txawm tau tsis tau mus rau qhov twg. Kuv yeej xav lawm hais tias muaj ib tug neeg dhau rau tom tub Nuj Loob lawv lub zos ces kuv yuav fiv xov mus rau me tub Nuj Loob kom nws tuaj tos nws hlob wb mus nrog nws los nyob rau tom lawv lub zos. Tab sis qhov tseeb tiag ces kuv tus tub nws phem dhau lawm. Yog hais tias peb mus yuav yog tsis muaj teeb meem, yog muaj teeb meem ces ntshe nws yuav muab peb txhua tus tua. Me ntxhais Yaj Yuam, hnub no kuv qhia rau koj, kuv cov tshuaj toj siab nws tshuav tsawg tsawg lawm, rau qhov hais tias yav tag dhau los ces koj dab laug lawv sau se ces lawv kuj sau muab qee leej qee tus lawv tsis muaj nyiaj ces lawv thiaj li muab cov tshuaj toj siab ntawd coj los them se. Ces lawv them se rau ntawm no, tab sis qhov lawv them no ces yog hais tias muaj ib qho teeb meem nyob qhov twg los yog muaj ib yam dab tsi ib yim neeg txom nyem qhov twg ces peb yuav tau muab cov tshuaj toj siab ntawd coj mus pab rau, muag coj mus ua nyiaj pab rau lawv. Tab sis hnub no kuv tus tub nws muab ua li no tag lawm, xyov koj dab laug wb tseem yuav ua cas li, wb tsis paub hais tias tom ntej no ntshe cov pej xeem lawv yuav tsis ntseeg wb. Vim yog hais tias wb tsis muab rau nws los nws yuav muab wb tua, wb ho muab rau nws los nws ho yog ib tug tub uas tsis tsheej haj, qhov twg los nws yuav kom wb cia li muab rau nws xwb. Tab sis nws twb tsis paub hais tias ntawm no yog nuj nqis nyob rau hauv. Yaj Yuam thiaj li tau teb hais tias yog ntawd niam dab laug, hnub twg es cov tshuaj toj siab no tag ne peb yuav ua cas? Ces Laj niam thiaj tau teb rau Yaj Yuam hais tias hnub twg cov tshuaj toj siab no tag ces peb yeej niaj hnub npaj lawm hais tias yeej yuav khiav ib hnub twg es kom nws no txhob nrhiav tau peb, tab sis peb yeej tsis muaj ib lub sij hawm uas peb yuav khiav tau li lawm. Qhov peb khiav tau ces tsuas yog hais tias peb nyob ntawm no es hnub twg yog muaj neeg dhau ces peb mus. Tab sis tam sim no ces nws yeej muab ua khawv koob tag rau peb txhua leej txhua tus, twb tsis hais lwm tus, koj kiag los ib yam nkaus. Nws yeej ua khawv koob tib si rau koj, es yog hais tias peb mus hnub twg ces nws yeej paub es peb thiaj mus tsis tau. Tab sis nws tseem muaj ib lub sij hawm, rau qhov hais tias lub sij hawm no ces yog yuav kom tau es mus thim cov khawv koob ntawm nws kom tau ces tsuas yog muab nws cov ib lub pov haum nyob rau ntawm nws lub cev uas nws muab xaws rau ntawm ib lub me nyuam hnab, nws muab coj los tso rau ntawm nws, tsis paub hais tias nws muab tso rau qhov twg. Yog muab tau lub pov ntawd los txog ces koj dab laug mas thim yeej tau, tab sis tsis paub hais tias nws muab zais rau qhov twg. Yaj Yuam thiaj li hais tias es tib qho ntawd xwb los yog tshuav qhov twg thiab? Tus niam dab laug thiaj tau teb hais tias nws tseem tshuav thiab hos me ntxhais. Yog hais tias hnub twg muab tau nws lub pov haum nrog rau nws rab me nyuam ntaj uas nyob rau ntawm nws ib sab nrog rau ib tug mlom tooj dub nyob rau ntawm nws. Vim yog tus mlom ntawd mas nws kuj tsis yog mlom tooj dub tiag tiag, tab sis tus mlom ntawd nws kuj muab coj los ua ib co khawv koob rau hauv, ces yog hais tias nws tau ua rau leej twg lawm, ces tus neeg ntawd nws txawm yuav ua dab tsi los nws yeej paub tag. Nws yeej xav hais tias nws ua rau me tub Nuj Loob, tab sis qhov nws ua tsis tau rau tub Nuj Loob ces vim yog tub Nuj Loob nws txuj ci siab heev nws thiaj ua tsis tau. Ces tam sim no nws thiaj li ua li no rau peb tag lawm es peb yeej mus qhov twg los mus tsis tau os me ntxhais. Thaum no Yaj Yuam thiaj hais tias niam dab laug, yog ntawd ces kuv mam mus ntxias nws. Niam dab laug thiaj li hais rau nws hais tias, Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, yog koj ntxias nws ib tsam ces nws ho yuav tau koj lub cev thiab lais. Yaj Yuam thiaj li rov qab hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug hais tias, niam dab laug, kuv paub lawm hais tias nws haus cov tshuaj toj siab no nws yeej tsis muaj zog yuav nrog ib tug poj niam twg pw. Kuv ua txuj mus ntxias thiab mus hlub nws zoo yam li kuv nyiam nyiam nws seb nws puas muab xwb. Thaum no Yaj Yuam thiaj li mus ntxias nws. Ces Yaj Yuam thiaj li tau nqa cov tshuaj toj siab uas nyob rau ntawm nws niam dab laug coj mus ntxias. Thaum no nws zoo zoo siab ces nws hauv tshuaj toj siab txaus txaus lawm ces nws thiaj li, Yaj Yuam thiaj li hais tias, Laj, koj puas kam qhia ib yam dab tsi nyob rau ntawm koj rau kuv? Kuv xav paub hais tias yog vim li cas koj txuj ci yuav siab ua luaj. Txij li thaum kuv pom koj hais tias koj niaj hnub mus ua rog nrog Nuj Loob, koj cia li yeej Nuj Loob lawm ua rau kuv lub siab qaug lais rau koj. Thaum no Laj thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, tej ntawm no tsis tau txog lub sij hawm koj paub es koj tsis tsim nyog paub. Yaj Yuam thiaj li hais tias, Koj tsis qhia kuv paub es koj yuav qhia rau leej twg? Koj puas paub hais tias koj tsis qhia rau kuv, ib tsam ib hnub tom ntej kuv tsis paub ces lwm tus ho saib tsis taus kuv, kuv ho pab tsis tau kuv tus kheej ne. Laj thiaj rov qab hais rau Yaj Yuam hais tias, Ib hnub twg kuv ntseeg koj siab hais tias koj hlub kuv tiag lawm, kuv mam li qhia rau koj. Yaj Yuam thiaj hais rau Laj hais tias, Koj tseem yuav tos hnub twg es koj mam li ntseeg kuv lub siab? Hnub no kuv twb niaj hnub nyob rau tom tsev tos ntsoov seb koj puas los tsev es kuv nco nco koj los koj twb tsis los ne. Yog hais tias thaum twg koj los txog ntua hauv tsev lawm, kuv yeej xav hais tias kuv qhib kuv lub siab rau koj. Thaum no Yaj Yuam thiaj li hais rau Laj hais tias, Muab koj cov khaub ncaws ntawd koj hle rau kuv coj mus ntxhua puas tau? Laj thiaj li tsis kam hle, vim yog Laj tus niam dab laug twb, Laj niam twb qhia rau Yaj Yuam hais tias, Qhov tseem ceeb ces koj yuav tsum mus ntxias kom tau nws cov khaub ncaws. Tab sis Yaj Yuam yeej ntxias tsis tau. Yaj Yuam thiaj rov qab los txog, Yaj Yuam thiaj nug hais tias, Niam dab laug, ua cas kuv ntxias tsis tau nws mus da dej li? Tus niam dab laug thiaj qhia hais tias, Qhov ntawm no, qhov kuv hais rau koj hais tias nws twb paub hais tias peb tham li cas tag lawm. Koj tos cia kom lub sij hawm uas nws haus tshuaj toj siab txaus txaus es nws pw es thaum twg nws ua qaj cuag nkaus li ib tug tsov nyooj lawm, thaum no ces nws tsis hnov hais tias wb tham peb tham dab tsi li lawm os. Txog thaum no kuv mam li qhia koj. Ces nws thiaj li tau txij kiag thaum ntawd ces Yaj Yuam thiaj hais tias, Koj tsis txhob nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv haus tshuaj toj siab tom lawv tsev lawm mog. Koj los haus hauv tsev es muaj ntau koj haus ntau, muaj tsawg koj haus tsawg. Yog koj mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv yog ib co neeg uas kuv nkawd leeg haus thiab ces ntshe yuav tsis khwv tsis txaus rau koj. Txij kiag thaum ntawd Laj thiaj li los nyob rau hauv tsev haus hauv tsev. Ces Laj los haus hauv tsev los Laj yeej xyuam xim tshaj plaws rau qhov Laj yeej paub hais tias Laj niam thiab Laj txiv nkawd yeej chim rau Laj heev, thiab ib hnub twg nkawd yeej yuav khiav ntawm Laj mus xwb xwb thiaj tag. Ces Yaj Yuam thiaj hais rau Laj hais tias, Laj, koj yuav tsum muab koj cov khaub ncaws ntawm koj hle es koj mus da dej. Laj hais tias Laj yeej tsis kam li. Thaum no Yaj Yuam hais npaum cas los nws yeej tsis kam. Ces Yaj Yuam yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas li. Thiaj li txog kiag ib tag hmo dua thaum qaib qua zaws zaws twb yuav kaj ntug, hnov Laj lub suab ua qaj mas cuag li yog tsov nyooj. Tag nrho lub zej lub zog luag yeej hnov tau hais tias, lawv yeej paub txog hais tias Laj ua qaj thiab Laj yog ib tug neeg uas nws tsaug zog heev lawm. Thaum no Yaj Yuam thiaj li mus hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug hais tias, Niam dab laug, tsam no yuav ua cas koj sim qhia seb. Tus niam dab laug thiaj hais tias, Yuav kom tau ces lub sij hawm thaum nws tsaug tsaug zog ntawd koj yuav tsum muab kom tau ib qho dej ua ib co tshuaj coj los rau nws haus. Thaum koj muab kiag ib co tshuaj coj los rau nws haus kom nws tsaug zog tshaj qhov ntawd lawm thiab ces peb mam li nom muab nws cov khaub ncaws hle tsuag tsuag coj mus ntxhua, txawm peb tsis tau nws tej khoom ntawd los peb muab nws cov khaub ncaws hle ntxhua. Ces thaum no peb muab nws cov khaub ncaws hle ntxhua tag lawm ces nws cia li tsis nco qab txog dab tsi lawm ces peb mam li mus. Thaum no lawv sib tham tag li no ces no Yaj Yuam mam li npaj tau ib co tshuaj Cov tshuaj ntawd ces Yaj Yuam npaj tau tag nrho ces Mab Yaj Yuam thiaj li hais rau Yaj Yuam tus niam dab laug hais tias, yog thaum kuv muab rau nws haus kuv yuav ua li cas? Yaj Yuam tus niam dab laug thiaj hais tias, koj tsis tas yuav muab ntau ntau, koj muab ib tug kav nqeeb koj tub rau nws, rau qhov lub sij hawm nws ua qaj qaug nyom ntawd ces nws lub qa qhuav qhuav. Koj tub rau, yog nws tsis hnov los tseg, yog nws hnov ces koj mam li hais tias twb yog nws ua ua qaj es koj muab dej tub nws qa xwb. Thaum no Yaj Yuam thiaj li muab kiag tau lub khob coj mus ua tsuag tsuag tau ib qho tshuaj coj los npaj cia. Lub sij hawm thaum uas lawv pw pw txog ib tag hmo dua kiag rov qab txog lub sij hawm qub ces Laj ua qaj qaug nyom. Lawv thiaj li tau muab kiag tau ib co tshuaj ces txawm muab kiag ib tug kav nqeeb coj los tub npaj. Thaum no Yaj Yuam mus zaum ntua rau ntawm Laj tus taw txaj xwb ces Laj twb hnov dheev, Laj txawm sis hais rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, koj los dab tsi ntawm koj? Ces Yaj Yuam hais rau Laj hais tias, Ub, kuv hnov koj ua qaj loj dhau lawm kuv thiaj li xav hais tias kuv los muab ib qho dej koj haus. Ces Laj thiaj li hais tias, Kuv li kuv tsis haus dej. Ces Laj thiaj li tig kiag ntawd rau sab tod ces Laj tsis haus li lawm thiab. Ces Yaj Yuam rov qab tos lwm hmo, Yaj Yuam thiaj tos tau peb hmos. Ces hmo thib peb Yaj Yuam thiaj li ntxias tau Laj los haus kiag cov tshuaj ntawd. Thaum haus cov tshuaj tag nrho lawm ces Laj cia li ua ib tug neeg looj lom, yam li hais tias tshuav txoj pa tsis tu lawm xwb, tab sis yeej tsis hnov tog twg tuaj. Rau qhov hais tias Laj niam hais tias cov tshuaj ntawd ces kav Laj peb hnub qhov uas nws tsaug zog nws tsis hnov. Txij kiag thaum ntawd los ces Yaj Yuam thiaj li muab kiag qhov tshuaj ntawd rau Laj haus ces Laj cia li tsaug tsaug zog ces thaum no Laj niam thiab Laj txiv lawv sawv daws los muab Laj cov khaub ncaws hle tsuag tsuag coj mus ntxhua. Muab ntxhua tsuag tsuag ces lawv cia li muab cov khaub ncaws uas ntawd, rau qhov hais tias cev khaub ncaws Laj hnav ntawd ces yog tib ce uas lawv thiaj li ua tau cov khawv koob rau xwb. Thaum no lawv muab Laj cev khaub ncaws hle tsuag tsuag coj mus tso kiag rau ntawm no lub qhov cub ces lawv txhuam kiag teeb ntais rau. Tab sis txawm txhuam teeb ntais npaum cas los Laj cev khaub ncaws ntawd yog ib ce khaub ncaws uas muaj khawv koob tshaj plaws lawm ces nws yeej tsis kub. Lawv txawm yuav ua tsab twg rau los yeej tsis kub ces Laj txiv thiaj tau muab kiag Laj cev khaub ncaws ntawd coj mus ntsaws kiag rau ib lub tog raj xyoob ces muab coj mus khawb kiag ib lub qhov. Lub qhov ntawd ces txawm coj mus khawb rau puag saum ib lub qhov tsua ces txawm muab lub tog raj xyoob ntawd tsij kiag rau hauv. Thaum tsij kiag rau lawm ces lawv cia li khiav mus rau puag tom ib lub zos, lawv kuj tsis mus rau tom Nuj Loob lawv zos rau qhov hais tias ib tsam lawv mus rau tom Nuj Loob lawv zos ces Laj ho yuav mus tsim teeb meem rau tod thiab. Yaj Yuam lawv thiaj li khiav mus nyob kiag rau ib lub nroog uas deb tshaj plaws. Yam li hais tias Laj los yeej tsis paub, ho Nuj Loob los yeej tsis paub hais tias lawv nyob qhov twg. Thaum no lawv thiaj li mus, ces lawv mus yam hais tias yeej tsis pub rau leej twg paub, ho ntawm Laj ces yeej tsaug tsaug zog, yeej tsis hnov li lawm. Es txawm yuav tsa npaum li twg los yeej tsis hnov. Ho hais txog ntawm Yaj Yuam niam thiab Yaj Yuam txiv lawv ces nkawd nyob nkawd tsev nkawd twb tsis paub. Muaj ib hnub Laj twb tsis tau hnov Yaj Yuam niam nkawd tuaj txog rau ntawm Laj hais tias tshuaj txoj siab tag lawm tuaj. Tuaj txog ua cas tub cub tawg phob xuav tsis muaj tib neeg nyob hauv tsev li lawm. Txawm yuav mus tsa Laj npaum twg los tsa tsis tau Laj li, tsis paub hais tias yog ua cas rau Laj es Laj yuav mus tsaug zog tag npaum ntawd. Lawv txawm yuav ua npaum cas los Laj yeej tsis nti, yeej tsis no sawv li. Yaj Yuam niam thiaj li hais rau Yaj Yuam txiv hais tias, Ob, koj txiv, me tub Laj yog hais tias tseem ntev tshaj qhov no thiab ntshe nws kawg tuag. Tab sis tsis pom Yaj Yuam thiab nrog rau niam dab laug lawv tag li lawm, tsis paub hais tias yog lawv mus rau qhov twg. Thaum no Yaj Yuam txiv thiaj li mus txog ntua, nws thiaj li ua kiag nws cov khawv koob ceev ceev rau ib khob dej, nws thiaj li cev kiag rau Laj haus thiab nws thiaj li hais rau Nws muab cev rau laj haus tag nrho, nws thiaj li tau mus muab kiag. Tau ib qho ntawd uas yog cov ntawv xyoob ces nws txawm muab daim ntawv hlawv kiag, cas daim ntawv cig plaws. Ces nws txawm muab tso plhuav rau hauv tais dej, ces nws cia li muab ua kiag ib qho kua dej rau laj haus. Los laj yeej tsis qhov ntawd li, nws thiaj li rov qab mus muab kiag uas ib tug laj tus tooj dub uas nyob rau ntawm laj lub rho tsho ntawd, tab sis ua cas ho tsis pom laj cev khaub ncaws li lawm thiab. Qhov laj tsis txawj hnov ntawd ces vim yog hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd tau muab laj cev khaub ncaws coj mus ntsaws deb deb rau puag saum qhov tsua thiab ntsaws rau qhov chaw tawv tshaj plaws lawm es ua rau laj thiaj li tsis hnov. Ces nkawd thiaj li xav hais tias yuav ua cas thiaj li thim tau qhov kom nws hnov. Laj txiv xav xav, laj txiv thiaj hais tias, Ub, yog lawm, cia kuv mam li ua ib co kua tshuaj rau nws haus, vim yog hais tias yog kuv tsis ua cov kua no rau nws haus ces nws yeej tsis zoo, kuv yuav tsum ua kom tau cov no rau nws haus. Yaj Yuam txiv thiaj li tau ua kiag tau ib co khawv koob uas zaj khawv koob kawg nkaus, thiaj li muab kiag rau ib khob dej ces muab cev kiag rau nws haus. Thaum no nws thiaj li txham dhev ces nws thiaj li sawv tsees tsim dheev los. Ces thaum no Yaj Yuam txiv thiaj hais tias, Me tub Laj, yog ua cas rau koj lawm? Laj thiaj hais tias, Kuv yeej tsis paub li, tab sis ua cas rau kuv lawm yij laug, es kuv niam thiab kuv txiv lawv ne? Thaum no lawv thiaj hais tias, Peb yeej tsis paub hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd mus rau qhov twg li. Thaum peb tuaj txog qhov no ces yeej tsuas pom koj ib leeg es koj pw tib tug fws npliag nplaws, xav hais tias yog koj niam thiab koj txiv lawv mus dab tsi lawm, xauj qhov twg los tsis pom. Koj niam thiab koj txiv lawv tej me loos yeej ploj tag lawm thiab. Thaum no ces Laj thiaj li sawv tsees hais tias, Cov nyuag neeg no kuv paub lawm, lawv ua npaum li no rau kuv, yog kuv nrhiav tau lawv kuv yeej tsis tso lawv pov tseg. Hnub no yog kuv nrhiav tau lawv lawm ces leej twg los tsis txhob cheem kuv li, kuv yuav ua kom lawv paub kiag xwb. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab es muab qhov no hais los tso tseg li no. Peb mam li rov qab sib txuas mus mloog lwm lub sij hawm tshiab rau yav tom ntej seb Laj thiab Yaj Yuam nkawd lub neej ho zoo li cas. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej los koom kuv. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej xwb, ua tsaug ntau ntau. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam kuv thiab thov nej ho pab txhawb nqa kuv, yog leej twg txhawb nqa kuv lawm, thov kom nej khwv yam twg los kom raws li nej lub siab xav thiab nej lub siab ntshaw. Ua tsaug ntau ntau.